croeso i Noson Gwis Rownd y Ford, neu, fel ni'n mynd i alw fe, Rownds y Ford. Chi'n hoffi hwnna? Rownds y Ford. Achos mae yna sawl round, wel, mae yna 4 round yn y quiz. So yn gwybod os gyda sylwi, ond mae Sean Jones gyda ni. Mae'r series yma, mae'r cyfres yma o Rownd y Ford wedi bod yn eitha Caerdydd hefi, nag yw e. Mae lot o bobl o Gaerdydd. So mae Sean Jones yma i balansio hwnna mas i ni. A dyma'r tro gynta, fi'n credu Aron, i ni cael 2 person o Ben y Groes gyda ni. So, mae hwnna'n eitha niche, nag yw e? Mae yna cenion i dal mor debyg. Hynod. Falle bydd Aron yn newid nôl i acen Pen y Groes yn ystod y podlediad. Gath o 2 mlynedd fi'n gyfyrddin, dyn happens. Ac wrth gwrs, 2 o blant Cysalem Caernarfon. Wel, fi wedi dweud bod Aron yma, mae Arian yma wrth gwrs gyda ni. Ac heno, ti'n bach yn wahanol, maen nhw'n dweud, nag nhw, a change is as good as a holiday. Wel, dim un o'n ni gyda gobeith o mynd ar wyliau ar hyn o bryd, so maen ni'n cael change yn lle. A maen nhw'n dweud, variety is the spice of life. Ac felly, dyma ni heno yn wahanol i'r arfer. Ni jyst mynd cael quiz. Just quiz. Ac a dim byd arall. Ond cyn i ni ddechrau ar y quiz, ni jyst mynd i trafod ein hoff cwisiau sydd ar y teledu te, hoff cwisiau. Diddordeb dy fi, mae'n gwybod hwn. Aron, beth amdano ti? Hoff quizzes ar y teledu? Cwestiwn da. Heb paratoi. Fi yn hoffi Would I Lie to You, yn fawr iawn. Fi'n meddwl bod hwnna'n ardderchog. Ond mae yna hefyd quiz, a fi methu cofio enw fe, gyda Josh Widdicombe a beth yw'r boi tal ten yna? James Acaster. James Acaster. Hypothetical ne? Hypothetical, sydd hefyd yn ardderchog. Fi ddim wedi gweld hwnna. Recommended. Be sy'n digwydd ar Hypothetical? Maen nhw'n cael hypothetical situations, a maen nhw'n gorfod sort of rhoi yr ateb gorau hypothetical, a mae James Acaster yn beirniadu ac yn y pwyntiau sail safon yr hypothetical situation. It's just great. Mae James Acaster wedi dod lan sawl gwaith yn y cyfres yma ar y podlediad. Sean Jones, beth amdano? Fi'n gorfod galw Sean Jones yn Sean Jones. Fi'n dwi'n anodd i just galw ti'n Sean, ond beth yw dy hoff quizzes ar y teledu? Mae'n newid. Da ni'n mynd trwy byliant i ni, ond ar hyn o bryd, Richard Osman's House of Games, dio. Ond mae hefyd dibynnu ar adeg y flwyddyn. Ti'n gas Dolig University Challenge. Nice. Ti'n iawn. Ti'n ffili gwylio gormod o University Challenge. Just weithiau fe, Ti ddim eisiau bod yn hwnna gormod. Great. Dewisiadau da. Actual quizzes yn wahanol i fe Aron Drahan. Ali, beth amdano ti? Hoff quizzes ar y teledu? Dwi wrth y modd gyda Pointless. Gyda... beth yw enw'r boi sy'n presentio fe? Alexandra. Armstrong, na ti. Have I got news for you yn cyfri fel quiz show? Well, os mae Would I Lie to You yn. Pobl yn cystadlu'n erbyn y gilydd ac yn cael pwyntiau am atebu'n cywir. Probably. Wel, rhaid fi weid, os saw tîm oedd yn cystadlu'n erbyn ei gilydd a ennill pwyntiau yw hoff quiz fi, diwedd ddim ar teledu, mae'r radio yw... I'm sorry, I haven't a clue ar Radio 4 wrth y modd gyda'r raglen na. Da, iawn. A os ni'n mynd ar y radio hefyd, Unbelievable Truth, Radio 4 gyda David Mitchell, hwnna'n clas. Fi mewn i Richard Osman House of Games ar hyn o bryd. A un actually fi a Ala wedi bod yn really mwynhau, Only Connect. Wedi gwylio hwnna? Ti'n meddwl beth, mae'n un o'r rhagleniau, mae jyst wedi clicio i fi. A fi cael atebion i gyd nawr. Class yn missing vowels around, just fel, fi wedi gwylio fe o blaen, a jyst meddwl, mae hwnna'n amhosibl, ond yn sydyn. Naill am nhw'n gwneud y Lowe's House.
Neu mae rhywbeth wedi digwydd yn ystod lockdown, a fi'n meddwl mynd anna fe, chymod? Fi'n meddwl mynd anna fe, o bydd rhaid mwynhau hwnna. Ond beth am The Wall? Ys rwy'n wedi gwylio The Wall? Mae'n newydd ar BBC, mae'n amazing. Mae'n rhaid chi wylio fe. A efo Danny Dyer sy'n present fe. Ac mae'n amazing. Mae'n jyst yn siarad i'r wal yma. A pan mae fel loads o fel different amounts o arian ar y gweilod. Mae'r peli mae'n cwympo lawr mewn i'r fel slots gwahanol. A mae Danny Dyer yn mynd, come on you mug, give us the dosh. A jyst yn fel gweiddi ar y wal. Mae'n wych. Ond, yeah. Anyway, os ta The Wall, dyna, beth enw sioe efo'r celebrities yn y lycra mynd trwy'r wal? Oh yeah, ni wedi trafod o'n blam i credu. Bring on the Wall? The Hole? Is that The Hole oedd enw hwnna? Hole in the Wall? Hole in the Wall? Through the Hole in the Wall. Yeah, Hole in the Wall of that. Yeah, gyda Anton Dubek. There we go. Oedd Dale Winton ar y fe hefyd? Oedd, yeah. Yeah, right, well. Mlaen â ni wedi twymo lan tym bach nawr. Mae'n amser am y quiz. Nawr, sneb gyda ni cadw sgôr, so ni wedi penderfynu beth ni'n mynd i wneud. Os wneud rhywun sy'n gwrando neu gwylio, os wnewch chi cadw sgôr i ni wrth i ni fynd, a tweetio ni, neu Facebookio ni, neu beth bynnag, pwy bynnag sy'n ennill, a bydd ni'n cyhoeddi fe wythnos nesaf. So, please, rhywun, just cadw sgôr wrth i ni fynd. A os chi'n neud e, newn ni roi mention chi ar y podlediad. Bydd hwnna'n gwobr yn ei hunain y byd, fi'n siŵr. OK, ni'n dechrau gyda Rownd Alun Bryn. Na i dweud dim mwy na gadael i ti esbonio, Alun. Iawn, diolch. Wel, dwi wedi penderfynu cymryd rhai o emynau mwyaf adnabyddus Cymru ar daith o gwmpas y byd. A trwy hynna dwi'n golygu bod fi wedi rhoi rhai geiriau trwy Google Translate cwpl o weithiau a gweld beth mae Google Translate yn rhoi yn ôl i ni. So dwi am weid llinellau, wel, yn gyntaf, na i weid beth yw'r taith mae'r geiriau wedi bod arni. Wedyn na i weid beth yw'r geiriau a mae rhaid i'r cystadleuwyr dyfalu ac ych chi ddyfalu adre hefyd pa emyn, o ba emyn mae'r geiriau yma'n dod. Ydyn nhw mewn ieithoedd gwahanol? Na, maen nhw yn y Gymraeg, ond fi gewch chi weld ar ôl yr un cyntaf yma. So, mae geiriau yr emyn gyntaf, wnaethon nhw ddechrau yn y Gymraeg, wnaethon nhw lawr i Macedonia, wnaethon nhw newid i Arabeg, a wnaethon ni draw i Vietnam, nôl i Norwy ac yn ôl i Gymru. A dyma yw'r geiriau. Pwy sydd ddim yn cofio? Pwy na all siarad yn uchel? O, fi'n gwybod beth yw e. Dyma gariad fel y morwydd? Dyma Pwy gariad. all beidio chofio amdano? Pwy all beidio creithig? Dyma gariad fel y morwydd. Ie, da iawn, dyma gariad fel y morwydd. Ie, da iawn i bwy. Pwy nath gael e? O, dwi'n meddwl Aaron, efe? Fe nath enwi'r emyn. Definitely. Oedd o ddim yn fi. All right, OK. Pwy bynnag sy'n cadw sgôr pwynt i Aaron fyna. Okay. Right, nesa, wnaethon ni eto ddechrau yng Nghymru. Wedyn, gyda ni gyfieithiad i Yiddish. Wedyn Groegaidd. Georgia, Mongolia, ac yn ôl i Gymru. A dyma fe. Right. Buwch farw dros Bechadur. Ar y Pechadur, ar y goeden. Dros Bechadur buwch farw. Oh! Aaron Rhan! Smasho fe! Dyn nhw ddim di newid lot. No. Dylech chi'n gwybod yna, boys? Right, llai o camau gyda'r trydydd emyn. O Gymru i Hawaii, i Persian, i'r Almaen ac yna nôl i Gymru. Persieg. Chi'n gwybod beth yw helo yn Persieg? O, na. Halo? Chubby. Chwbi. Dwi'n mrawd di ddysgu hwnna fi. Sorry, cael ymlaen. Right, dyma ni. I bob crediniwr o dan ei faner. O, i bob un sy'n ffyddlon. Derek Rees. This is not bad out. Ceidio Ades. Achos dwi ddim yn cynnig o'n ffydd, ti'n gweld, dim ond yn y llaw lefydd moliant. Right. Fi'n eithaf siwr bod e'n cynnig o'n ffydd. Na, dwi ddim. Na, dwi ddim. Na. Rhi milwrol. Ffaith diddorol arall i'r podlediad. Llawn good content heddi.
Iawn, wel, nesa, eithon ni ar daith o Gymru. Oedd hwn yn European Cities tour. So, Cymru, Ffrainc, Czechia, Denmark, Portugal ac yn ôl i Gymru. Mae'r ddau nesaf yma bach yn anodd, so dyma ni. Gwneithoch berfformio gwirth, Christ. Tydi am naeth y wyrth? Oh! Yes. Iawn, Derek Rhys. Tydi am naeth y wyrth o Gris Fab Dim. Teimlo mae Aaron sy'n cael yr eisi mwy sort of diwynyddol. Nid fi'n cael. Yn cael yr cymanfa ganu i gyd, Des. Doch chi wedi bod i gymanfan ddiweddar, boys? No, fi ddim. Right, un arall i orffen de. Right, okay. A hwn ar taith eitha exotic. Yeah. So, wnaethon ni ddechrau yng Nghymru, draw i Uzbekistan, wedyn i'r iaith Zulu, i Finland, i'r Hindi, a wedyn yn ôl i'r Gymraeg. Okay. Felly wneud hwn cymryd bach mwy o wyth mas. So, genuinely nervous. Chi'n barod? Edrychwch, rydyn ni wedi dod o hyd i Grist, ffrind mwyaf gwerthfawr. Wele cawsom y Mesea. Yes, da iawn. Wele cawsom y Mesea, cyfoell gwerthfawr o'ch arioed. Yes. Wel, fi'n mwy na hapus am y rownd yna, mae'n rhaid i fi weid. O'n i ddim disgwyl bod fi'n mynd i bod dda hwnna. Gwbl. Ond dangos bod fi wedi dysgu rhywbeth ers y 10 mlynedd ers i fi dod i'r ochr Gymraeg. So fi'n eitha blith am hwnna. Diolch Alun. Hwnna'n cwys bach da hwnna. O'n i'n licio clywed am y taith oedd yn emyn. Hefyd. Rhywbryd, os ydych chi'n gwneud fersiwn o rownd yna, ond fel dim Google Translate, fel actually cael rhywun i cyfieithu nhw o gwledydd gwahanol. Yes, yna'n dda, dyna. Ie. Felly chi siarad, mae yna rhywun yn capel ti Aaron sy'n gweithio i'r Wycliffe Bible Translators. Lle ni cael fe i sortio hwn yma. Yn capel Sean Jones, John Robinson sy'n siarad rhyw 27 iaith wahanol gyda fyny, dweud ti? Mae'n cael John Robinson ar y podlediad rhywbryd. Ie, sy'n iddo. Gwydda hwnna'n hwyl. Iawn, nesa, rownd Sean Jones. Dyma fe, dyma pam mae fe gyda ni heno. Ie, ddim i atab y cwestiynau. Ni'n credu yna ti, Sean, ni'n credu yna ti. So, fel o'n i'n dweud, Richard Osman's House of Games ydy the quiz of the household ar hyn o bryd, a dyn ni'n chwarae rownd o'r answer smash o fan hyn. So beidio ydy 2 gwestiwn, a mae'r 2 atab yn neud 1, os mae'n ei sens. So enghraifft, mae'r cwestiynau i gyd, mae un o'n nhw yn enw cymeriad o'r Beibl, a mae llall just yn general knowledge. So os ni'n deud, y boi gafodd ei daflu yn y ffaith llewod, a un o ganeuon yn Wocar Beatles, bys chi'n deud... Dan Yellow Submarine. Dan Yellow Submarine. No, yna fan, Yeah, nice. So, gyda quite a few fan hyn, ond awn i'n trwydd nhw'n reit sydyn. Cyntaf i'r felin. Okay. Un o'r 3 gafodd ei taflu yn y tân, plus camera bach sy'n mynd ar eich talcan. Abednego GoPro. Credu wnaethon ni cyd-adrodd hwnna. Pwynt yn un, dwi'n meddwl. Nath Aaron gyd-adrodd Abednego GoPro. Dwi'n really struggle gyda hwnna, achos nes i tyfu lan yn galw fe'n Abednego. Wedyn yn Gymraeg Abednego, mae'n really anodd hwnna. So, pwy sy'n cael hwnna? Pwynt yn un? Hamol fyna, dwi'n meddwl rhwng y ddau na. Cymeriad hirwelltog a cor dynion o Gymru. Samson li Menelawd. Ie. Wel, da fi hwnna. Offeiriad a brenin yn yr Hen Testament a cyflwynydd I'm a Celeb. Melchizedek. Melchizedek Declan Donnelly, ie. Da iawn. Fi'n credu, fi'n absolutely delighted gyda Melchizedek Donnelly. Hwna'n amazing. Un o frodyr Joseph a prif weinidog Israel. Benjamin Netanyahu.
O'n i'n mynd Rw Benjamin. Rw Benjamin, neu Wel, mae un Alun yn iawn hefyd. Ie. Fi'n meddwl, ie, Alun Alun. yn heiddi pwynt yma. Okay, fair enough. Tad yng nghyfraith Moses a hashtag sy'n cael ei ddefnyddio pan mae rhywun yn postio hen lun. Just throwback Thursday. Dwi'n gyrru fi gafodd yna. Des ddwys i gynta. Delay ar Zoom. Dyna fi'n bear. Tad Isaac a musical am un o'r Founding Fathers. Abraham Hamilton. Hwn di hwn. Dim byd yn erbyn Rownd Alun, ond mae hwn wedi cymryd rhaw. Mae'n laf yn un y Rownd Alun. Brawd Moses ag arweinydd y Channel 4 News Team. Ron Burgundy. Yep. O'n i'n meddwl Jon Snow. Ie, o'n i'n gyda Jon Snow. Channel 4. Different levels, boys. Iawn. Dwi'n meddwl, na i orffen am hwn achos dwi'n dweud eitha lot. Un o feibio Noah a grŵp lleiafrifol fewn gwlad. Jaff ethnic minority. Yeah. Yes. Oh, nice. Jaff nothing. Go on, hey, sorry, un arall. Go on, un arall. Go on. Hold on, bear with. Ffrind gorau Dafydd a Badi yn yr Avengers. Donna Thanos. Yeah. No, fi ddim yn gwybod unrhyw beth am yr Avengers. Fi'n gyteb bod fi wedi gofyn am un arall nawr. Pwynt i Alun fyna. Y peth ydy, da ni wedi gwneud gymaint yn rownd yna, o'n i ar 0 ar ôl un rownd, a wedyn chi wedi cael llwyth o boints yna. Ie, dwi'n yn meddwl bod Sean gyda pwynt eto. Ond, mae hwnna'n mynd i newid nawr wrth ni fynd i round fi. Okay, so, mae eisiau fi jyst esbonio round fi i chi. So, dwi'n mynd i enwi diwynydd, theologian, ac dyn ni'n mynd i ddod lan gyda alternative enw ar gyfer autobiography nhw. So, pwynt yw, a hefyd mae'n mynd i odli. So, beth ni'n mynd i wneud yw, mae'n dechrau gyda fel trosedd, crime, a wedyn mae'n gorfod odli gyda enw'r diwynydd. So, for example, from sniper to piper. Yeah? So, sort of... mae'n dangos fel eu taith nhw yn bywyd. A cyn i ni wneud to, gan i'n just dweud, mae hwn i gyd yn ffuglen. Does dim un o'r cyhyddiadau sydd ar fi'n cael ei wneud yn wir mewn unrhyw ffordd. Just game yw e, okay? Dyn ni ddim yn dweud bod dim o'r ein yn wir. Actually, ni'n dweud y gwrthwyneb, dim un o'n nhw'n wir. Doedd John Piper ddim yn sniper. Dwi ddim yn meddwl. So, ymlaen â ni. So, yr enw diwynydd cyntaf, ac na i roi... Chi'n cael 2 pwynt os chi'n cael yn iawn, achos mae gen i fi'r atebion iawn fan hyn. Cywir. A gewch chi 1 pwynt os chi'n meddwl am un sydd yn bron mor dda. Okay? Alright, okay. So, ar un cyntaf, J.I. Packer, diweddar, J.I. Packer. Beth sydd gyda chi? Alun. From Endangered Species Tracker to Reverend Canon J.I. Packer. Hwnna'n eitha da, okay. Dyn yn gywir, ond eitha da, 1 pwynt i ti yn Alun. Aaron, ti gyda rhywbeth? From Hacker to J.I. Packer. Cywir! Dyna'n ateb cywir! O'n i'n fi'n well. 2 pwynt i Aaron. A beth oedd gen ti, Sean? Nes i newid o hacker i carjacker. Mae carjacker yna. Mae'n drosedd gwaith os rhywbeth. Mae'n dibynnu, really, Nick yw. Mae'n dibynnu car pwy a be maen nhw'n hacio. So, okay. Wel, mae Sean Jones wedi cael ei pwynt gyntaf. So, be fyddai'n neud nesaf yw peidio dweud yr ateb cywir tan y diwedd in case mae rhywun arall ti cael e. Okay. So, nesaf, Alistair Begg. Iawn, unrhyw un? Moyn dechrau ni off? From Smuggler of Kegs to Alistair Begg. Ydy hwnna'n odli? Kegs? Ydy hwnna'n agos. Hanner pwynt. Ysbryd y rawddeg yn odli. Ydy hanner pwynt yn hwnna. Unrhyw arall gyda unrhyw beth am Alistair Begg? Do'n i'n cweith di dall cysyniad y rownd, ond sy'n gallu
Ysach chi gallu dadla bod from beer keg to Alistair Begg, bod beer keg yn arwain at rhywun neu trosedd. Wel, keg cyfan, falle. Ie. Fi creu ti'n iawn, gei di pwynt am hwnna. Beth from breaking a leg to Alistair Begg? O, mae werth pwynt, mae werth pwynt. Nawr, mae chi wedi bod yn agos fan hyn, yr ateb oedd smuggling an endangered egg. To Alistair Begg oedd yr ateb. So, o'ch chi'n eitha, oedd y cwbl o smugglers fyna, so, ond ddim yn bad, ddim yn bad. OK, nesa, Don Carson. Oh. I reckon I've got this one. Yeah, okay, for someone who gyd I gael hwn. From Arson to Don Carson. Yeah. Pawb, OK, Yeah, wow. From suspected arson to the Rev Don Carson. Oh, convicted of arson, oedd ei fi. Yeah, serial arsons are going to be. Ond credu unrhyw beth sy'n gyda arson, mae'n cyfri, fi'n credu. OK, iawn, all right. Nesa, Euros Wyn Jones. Iawn, mae hwn yn anoddach, fi'n credu, mae'r Jones yn anoddach. Euros Wyn Jones, unrhyw un gyda rhywbeth? From Cuddio Bones to Euros Wyn Jones. Cuddio Bones. Ie, so gen un pwynt am hwnna, iawn. Unrhyw un arall? Oedd hwn yn un arall, o'n i lle ni ddim wedi darllen o'n. Go on. Waterstones to Euros Wyn Jones. So, eithaf wedi sgwini rhyw thriller. No, Waterstones? Yeah. Waterstones? Ie, beth fel, pam sy'n sy'n newid, dwy'n o Waterstone? Yeah. Dyna ni. No, gei di un am hwnna, iawn. Ti'n gyda rhywbeth arall? Yeah, offering the scamming on phones. Scanning on phones. Scamming on phones. O, ie, hwnna eitha da, ie. Yr ateb yw, yr ateb cywir oedd, trespassing on lawns. To Euros Wyn Jones. Jones, Yeah, okay, iawn. John Stott. John Stott, unrhyw un? Mugshot. Big shot? Mugshots to John Stott. Mugshots to John Stott. Not bad. Oh, mae'n cael pwynt hwnna dda. Go on, unrhyw un arall. From futuristic space robots to John R.W. Stott is going to be. They're really crying, man. Crying, I'm excited. Ddim yn siŵr am hwnna, ond fi wedi rhoi pwynt i Waterstone. So, falle dylse fi rhoi pwynt i ar. No, mae Sean yn desperate though on point. Ie, dych chi'n neud o rhy amlwg bod fi'n desperate on point, so dyna ddim isiw. Mae'n bach yn pathetic yn fyny. Ti'n gyda rhywbeth Aaron? O'n i'n mynd am murder plot. O, ti'n meddwl mae hwnna'n dda, bydd i'n meddwl. Yr un sy'n gyda fi yw fraudulently selling a yacht. O, gyda yacht sy'n newid o! Sorry. Can ymlaen. Okay, dau arall i fynd. Carl Bart. Carl Bart. Unrhyw un? From thieving an apple cart to Professor Carl Bart. O, gyda un am hwnna. Sean? Mae gyn dibynnu os o'ch chi'n meddwl y Battle of Waterloo yn drosedd. Achos, o gyda i... Fi'n gwybod pwy sy'n dod Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte. Mae'n dibynnu beth i'ch barn chi am y Battle of Waterloo. Wel, mae'r rhyfel yn drosedd, negos, sydd wedi rhoi un yna. Aaron. Stealing art to Carl Bart. Wel, ti'n meddwl beth, fi'n mynd i roi dau Aaron, achos yr ateb oedd forging art. Oh, yes. To Carl Bart. Fi'n gwybod hwnna'n digon agos. Un o hwnna, Rodri Glyn. Unrhyw un gyda un? From suspicious loitering to parchedig Rodri Glyn, sy'n gyda fi. Oh, amazing. Fi'n mynd i enjoy o hwnna, fi'n credu. Unrhyw un arall? O'n i'n mynd am looting to Rodri Glyn. Gei di pwynt. Looting, Glyn. OK. Sean? From West Berlin to Rodri Glyn. So oedd yn croesi'r... Oedd yn trwy croesi'r Iron Curtain. Yn ystod y Cold War. Chi wedi cael pwynt. Yr ateb cywir oedd from putting a cat in a bin to Rodri Glyn. O'n i'n meddwl bod e'n fynodlu gyda bin am rhyw reswm, ond i'n just methu meddwl am unrhyw beth. Hwna'n yr ateb. Unrhyw un gyda unrhyw rei eraill, just o ran diddordeb, maen nhw wedi meddwl amdano yn ystod y dydd. Gyda fi cwpl. From moving traffic cones to Martin Lloyd-Jones. Mae gyda fi from privateer to J.D. Greer.
gyda fi, hwnna'n eitha niche yr un yna. From not giving a damn to Ken Ham. Ken Ham, fi'n just yn lygo ffaith bod e wedi cael ei mention ar y podcast. From refusing to pay him to Billy Graham. Wel, diolch am chwarae. Un round ar ôl. Just un round i mynd. Ac hwnna yw round Aaron Trehan. Iawn, fi angen help Sam Clem am hwn. So gobeithio bydd e'n gallu rhoi sgrin on i ni. Bydd hwnna'n rhoi clyw i chi ynglyn â enw y quiz yma. Na i roi, mae hwn yn esbonio mwyn i roi beth yw y rownd yma, sef pwy di pwy. So pwy di pwy. So chi'n gorfod geso'r cymeriad, a wedyn byddwch chi'n cael pwynt pwy bynnag sy'n cael y gyntaf. Ewn ni'n straight mewn, bydd e'n eitha self-explanatory. Rownd un off chi. Ice bag watch. Beth yw e? Just person enwog, yw e? Person. Person enwog, okay. Ice bag. Isaac Newton. Dim Isaac Newton yw e? Na. Isaac... Clock. Watch. Isaac Time. Ti mor agos. Isaac O'Gloch. Beth yw e? Does sa'n gwybod? Come on, boys. Isaac. Hwn yn hawdd. Isaac. Isachar? Isaac. Dim syniad, mei. Beth yw e? Beth yw e? Isaac. Watch. Watch. Isaac. Isaac what? Roi lan, ni'n roi lan, fi'n credu. Chi'n rhoi lan? Right, fi'n mynd rhoi clyw i chi. Mae e'n emynydd. Isaac Watts. Isaac Watts. Isaac Watts. Ti'n cael hwnna? Pwy nath gael hwnna? Sean Jones. Sean Jones wedi cael un pwynt. Dim pity point. Tro be, mae hwn mynd i fod yn absolute gold ar Apple Podcast. Ydych chi'n gwella? A wel o pyr. Right, okay. Rown nesaf, boys. Come on. Yw hwnna? Matt Redman. Yes! Matt Redman, yeah. Here we go. Matt Redman. Mae'n o'n ta'r Revito, dda. Roi Vita Redman. Yeah, ddim gwaith. Reit, nesa. Mae'n lawr o'r chwith, a wedyn lawr o'r dde. Stuart Townsend. Yes! Stuart Townsend, mae Derek wedi deall i boes. Say what you see, guys. Say what you see. Beth yw'r thema eto? Yeah, got it nawr. Mae gyd yn ymenwyr, boes. Come on. Right, yn i man. Mae'r ddau olaf yn un, yr un peth, ond i just angen rhoi mewn am joc. Lynn Lewis Davies, yw e? Chris Tomlins. Yes. Oh! O'n i'n meddwl am Jerry. Chris Tomlins, ti'n iawn. Oh, yeah. Iawn, all right. Nesa. Martin Luther. Da, ia. Oh, yeah. Marta, Tin a Lou. On the ball, ma. Alan just wedi cael. O'n i'n mynd am Martin Smith. Unwaith mae cyd-destun, mae'n am yn hawdd wedyn. Oh, hang on, yeah. Okay. Well, gawn ni weld. Nesa? Yeah. What on earth is this? So yun, wedi gwybod pan Trevor yma mewn? Y top gyntaf draws a wedyn y gweilod. Top lady yw e? Na. Na, dim top lady yw e. You're just going to play ar gyfer yr un ail. Ife figs neu prunes yw'r yna? Prunes, ie. Na. Sun-dried tomatoes. Na'r y clyw chi cig yw e. Jerky. Beth sydd wedi digwydd i'r cig? Sychu.
O, na. Les Dennis. Be mae Les Dennis yn ei ma? Na roi clyw i chi. Pa amser o'r dydd yw hi ar y llun cyntaf? Noon? Day. As in... David... Oh, David. David. Gwis. David Drylers. Beth sydd wedi digwydd i'r cig? Oh, Les. If it burned to her? Agos. David. Fi jyst yn trio meddwl am y menydd sy'n dechrau David. David Crowder. The only one I can think of. Hey, Des, beth yw yn y dad ti? Oh, fi'n gwybod beth yw e. David Charles. David Charles. Char a Les. Yeah. My goodness, mae'n anodd. O gynnau 75% no. Do, ti agos. Fi'n yn lwcus iawn os mae Rownd yma'n cyrraedd y final edit i fod yn. Ia. Mae'n hyn dwi'n cael un o points fi, da ni gorau cadw fo. Oh my goodness. Oh, hello. It's embarrassing. Nes i testio fe'n yr airline a nath i gael nhw fewn fel 3 seconds. Oh, well, swat. Howell-tio. Howell-T Cheerio. Well, yeah. Beth yw'r thing yna fel... Straight, na. Ray. Ho-Ray. Hooray. Snip yn enw Ho-Ray. Snip yn enw Ho-Ray. Horatio Spafford! Oh! Des, you gave it away. Horatio Yeah. Spafford. Is it a bit kind of Horatio? Oh, T. Yeah. Horatio. Horatio. Dwi'n meddwl, mae'n bach yn concerning o'n i fel ta il o ddwrnod. Oh, you. Hello. Okay, fi'n meddwl mae yna un arall, a hwn yw'r un o'n ola fi'n meddwl. So, okay. buckle up, Okay. guys. Go for it. Oh my goodness. Ydy'r 3 llinell yn 3 enw Augustus Top Lady. Augustus Top Lady. O, beth yw'r enw canol? God. Beth yw'r enw canol? Augustus. Montague. Da iawn. Yes. All right. 1 pwynt i fi a 1 pwynt i Anyn, fi'n credu fan yna. Yeah, digon teg. O, bles, boys. Ie, fi'n credu. Ie, fi'n really edrych flaen at wneud yr audio description ar gyfer yr un olaf yna. Peter Griffin, Coeden, Banner America. Dwi'n mynd i helpu unrhyw un. Wel, diolch guys, diolch yn fawr iawn am y quiz. A ni'n edrych mlaen i ffindio mas pwy sydd wedi ennill. Felly, os ydych chi wedi bod yn cadw sgôr, fi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, mae'r cannoedd o sgôrs gwahanol mynd i ddod mewn. Dyna sy'n mynd i ddigwydd. A fi ddim syniad gyda ni, ond gewn ni weld. Os oes mwy nag un sgôr, newn ni fel cymryd yr average ohonyn nhw. A newn ni gweld. Dwi'n mynd dibynnu pwy sy'n cynnig y sgôr, ond... O beth mynd i fetio i weld pa mor sort of dilys yw'r person sy'n anfod y sgôr. Ie, oce. Hwna'n digon tig. Ond anyway, diolch am aros gyda ni trwy'r nonsens yna. Hei, Sean Jones, beth am un arall yr AT, just i orffen? Hold on. Bear with. Un arall? Oes. Os chi'n cytuno fo, so fi'n credu Rownd Sean Jones oedd y Rownd gorau. Ie, ges i rownd gorau, o'n i awful rownd chi gyd. Ond oedd yr mwy intense, dwi'n meddwl, ie. Byddai'n falch, does dim gwobr. Does dim ots o gwbl pwy sy'n ennill. Brenin doeth yn yr Hen Testament a mynnu uchel Alpau. Solomon Ie, Solomon Blanc. A gyda Solomon Blanc, ni'n dweud hwyl fawr. Diolch i Siwr am join gyda ni. Diolch boes am paratoi y quiz. Diolch Clem am yr holl waith golygu sy'n gyda ti wneud ar yr un yma. Lot mwy na garfer. Diolch pawb, newn ni weld chi cym o hir. Ta-ra.